Bona tete na bona yeye. Ndedi mdolo na musango babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe la sula bonba wenge di mala langa. O mienge David mlonde lombi. Mwimba boti ya maboso. Nate na mu londe me tanu. Biana di ma langamo e celebiso de longe mo e no peti etonde njika ndolo. Nomba mwanei na diboa. Mo e no peti etonde njika ndolo. Do la wesi benti menenji kandolo. Do la wase e ma yombo e mabu mwa e ma bombonde. Yesu asi matobonji kandolo. O bitemo o bindeya jikandolo. Duteya nje enonawa jikandolo. Akotiwa na mayama awasi wa omidongo wanwa odi bembala jikandolo. Masoma mabena wa Yehova lobala lunge onyola muyau na ndolango. Na mseni nponda na bon bunya odinala tete muna na mudi musangi. Amen. Mienge ma David lombi. Nati na miemba mtanu oten tilabena. Yehova sangwasu jika bundene dina longo leno o wasinyese. Edubango ya sam natena omoy. Oboke diwamene ndabwanginya. O midumbu ma bana basadi na mienge. Tengene basingedi bongo. Na odibise msingedi na nya makunako mudumbu. Nombo temoy ebola maamongo modi na ngengeti owe kino ke na makwalana moto penja na o mongelemo na muna moto na o mombea onyola woe. Amen. Muna tete muna yeye. Yen ne pasakalati yeni mwenge mumanine Yehova obebolo bao nde mukwese momene udongo di langino na miodi moto pe nja na omongelemo. Miodi mima tutelendi mba obaise mulemlem o bosobwa Yesu na mbape nja na Yesu amongelemba. Mbape nja. Mbape nja na Yehova amongelemba. Na bolidi ndemo nje. Mbape nja na Yesu amemea otaka onyolam. Amemea kweda kunjo omonye bongwa mbasa onyolam. Mbape nja. Ayehova sun. Eselena ndedango esibe ewolo onyolam. Onyola bundene babi bolo umabolano. Kata moyo mwebe edam yamba momene. Nde onongo tende ponda onyola sono kateta motokamba.
ndedango iyambi. Wamomene na msemo wongwane pemba na nabe ipenye unyolao odina la tete muna na mdi msangi. Amen. Na mabola wa masoma yova lobala lunge o nyola yene yala nde na mie miodi mbapenja esibe na ndedango, esibe na ndedango eselena na sise wa bebe obon bwa wenge na mie miodi nde seto mba momenemo mukusa te na muna nyuete mbowe dite na nyabebo ate mbapenja na diwele nyungume bundene bwa ndedango mbasa ni dimwasu obola la Kristo kajabea onyola monya sute. Mbapenja bisopenja a Yehova na omomboya mamboa masu. Mbapenja bisopenja a Yehova na umabene punda yene kombo. Mbapenja bisopenja onyola muimba mongo mwabusangi. Ongwane biso tete na disi yeuse bundene bwa ndedango onyola su o dinala tete muna na mdi msangi nde na masos menoa na bolala wa masoma. Mbapenja. Amen.